Assalamu alaikum. Менің атым Флора, фамилиям Шарбаева. Мен Қарпақстан Республикасы Шымбай районында тұрамын. Мен бұл компанияға өзімнің денсаулығым арқылы кіріп келгенмін. Яғни ұсы мақсулатты өзім іштім. Менде зоб кеселігі бар еді. Бұны 5 ай дауамында өзімде зор нәтиже алдым. Яғни қазірде зобым қыспайды. Бұрын зобым қысып, кішкене гап көтере алмаймын. Әйтеуір жатқан жылайтұғын едім. Hazırda bunday avukallar mende uşraspaydı. Yani 5 ayda süper netice aldım. Ben bu kampanyanın tikarşısı Лен Николай Николаевичке hem de Kırpasta Respublikası'na alıp gelgen yol başımız Urfat Maksetbayevichke öz minnetdarlığımda bildiremen. Hem mege bu mahsulatı şuda tavsiye etemen sebebi bu jas şınız tanlamaydı.